Nakla at dagiti empleyado ti maysa a pasdek panganan iti Barangay 11 Santa Balbina iti siyudad ti Lawag, gaputan na sang petandaan na dadael ti sangwanan ari daw na. Senyales ana persa ana lukatan daytoy. Insigida ana ipakaammo daytoy kadagiti otoridad ken iti inda pa nagimbestigar. Nadiskubreda nga iti mapukpukaw a kwarta iti unega mismo ti opisina ti manager. Base itatay mapantay DJ sir at dagiti dito ti main door na ket na perdi sir ken dagiti sumagmamano nga gamgamit iti office iti dito manager iti dito nga pasdek sir ket nagwawara sir may wara-wara sir. Initially sir adda iti napukaw nga gatad nga more or less mga 60 plus DJ sir. Naapektaran ti operasyon iti pasdek panganan ken saan na nakapagtrabaho dagiti empleyado gopo iti insidente. Pinadas ti news team nga alain ti komento da ngem nagkedkeddaan nagpa-interview. Nupay kasta na dakamat da nga awan iti agbati a gwardya iti pasdek no agrikep daytoyan iti rabii. Iti agdamaman rimaan iti panakad-adal kadagiti footage nga alay iti CCTV ti pasdek. Saan metpay a nabigbig ti kinatao dagiti suspect. Iti palagip dagiti otoridad kadagiti agtagikwa ti pasdek negosyo ket iti panangipasigurado da iti kinatalged dagiti nasisita sa nikwada kas kadagiti kwarta. Dito'y panangi safety tigiti kwarta lalo digiti enti kakastinga paspasdek ket dalakkel iti maidululin ket i-safe da kuma iti lalo iti paglakwan da iti kasta detang aldaw. Mas daumit dagiti bumarangay iti napasamak. Kun ada sa anak kang runaan na target dagiti kawatan iti lugar da, kang runaan na tadaladal daytoy dagiti lugan. Tayo barangay mi mabali mi pa pagtangsit peaceful barangay mi kas may nga dati nga peace and order nga committee awamit mi ka kawas masamang tiyan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.